أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хош гелдигиз барыгъыз да. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бугюн, Аллагь буюрса, 28-нчи асгьаба Сугьайб ар-Руми. Бу асгьаба, муну гьакъындан тюшген Къуран аятлар бар. Аллагьу Таала макътап оьзюню. Бугюн де охулуп турагъан. О кюйде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Бугъар айтгъан: «ربح البيع يا أبا يحيى، ربح البيع». Нече де арив савдюгеринг болду, нече де хайырлы савдюгеринг болду, гьей Аба Ягья, Ягьяны атасы, деп айтды бугъар. Себеби де, не савдюгери болгъан, Аллагьу Таала кёкден билдирген Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассаламгъа муну этген савдюгерин. Сугьайб ар-Руми. وما منا معشر المسلمين. Яраймы дагъы билмей къоймагъа Сугьайб йимик уланланы деп айта. Бугъар Сугьайб, римский Сугьайб деп болгъан. А оьзю буса бу араб болгъан. Болса да бугъар римский Сугьайб деп айтмакъны себеби де, иншааллагь, о да эсгерилежек. Бу яшай болгъан Убуллагь деген ерде, арабланы бир юртунда. О юртгъа гёз къарата болгъан Кисра пачаны адамлары, ферслер гёз къарата болгъан. Бу Сугьайб атасына бек аявлу болгъан. Атасы бу улан булан бек шат бола болгъан. 5 йыл да оьтмеген эди деп айта. Бир чечек йимик тюклери де къызыл къатыш тюклери болгъан, бети де шолай къызыл тюс. Татли гёзлери де булан, иттилиги де булан, бек шолай яш болуп оьсе болгъан бу. Ким бугъар къараса да, ким сёйлесе де, муну булан шат бола эди деп айта. Адамны къайгъысын тайдырагъан яш эди деп айта. Шулай юртунда туруп турагъан яш, бир гюн анасы муну да алып, дагъы да къардашлары да, къуллукъчулары да, гьасили, бир юртну бийини уланы болгъан бу. Шулай арив яшавда яшайгъан улан болгъан. Къарьяти Сани деген бир юртгъа бара булар, Иракъ шагьардагъы. Бираз ял болайыкъ, айланып гелейик деп. Баягъы о юртгъа буса чапгъын этип къоя римлени аскери. А булар бир ерге бара, ондан буса чапгъын этип, гьасили, онда къаравулчуланы да оьлтюрюп, о юртну малын да алып, къызъяшларын да, яшларын да, барын да пленге тутуп гетди. Шоланы арасында муна бу араб яш Сугьайб, бу да тутулуп, муна гьана бу Сугьайб Рим деп айтылмакъны себеби, шо Римге гетип, шоланы арасында кёп заман къул болуп къалды, шончакъы да арив яшавда яшап турагъан яш. Биз билебиз алдынгъы хабарлардан берли, бу араблар да чапгъын этип, бирев-биревню тутуп, къул этип алып къоя эди. Янгыз арабларда тюгюл, башгъаларда да. Шолай шуну да алып гетип, римлени базарларында муну къул этип сатды. Къолдан къол, къолдан къол бара туруп, башгъалар йимик, римлени къалаларында толду деп айта бу яшлар. Бу яш римлени адатларына, оланы юрютеген ёлларына, гьар затына къарай туруп, бек гёнгю чыкъды о халкъдан. Бек эрши затны этип яшайгъан халкъ болгъан о римлени халкъ. Уялмайгъан. Ондан къайры зулму эте болгъан бек, адамланы бир-бири булан ябушдуруп, о кюйде къыйнап, малын алып, инжитип. Бек гёнгю чыгъып тура болгъан о римлилерден муну. Оьз нафсына да айта эди: «Шулай халкъны Аллагьу Таала бир сув, ташгъын гелип, бир сув батдырып тазалап къойса тюгюл, шулар адам болагъан халкъ тюгюлдюр», — деп эсине геле эди бу яш. Арап тилин де унутмагъа аз къалды деп айта, римлилени арасында тура туруп, оланы тилин сёйлеген болгъан. Тек оьзю арап тилин унутмады деп айта. Арап тилин унутса да. Озокъда, бу анасына, оьзюню юртуна да сагъына эди деп айта. Къошулма, барма сюйсе де, къачып болмай, къуллар нечик бола, белгили алар. Тек оьзюню юртундан эсе Маккагъа багъып сагъынмакълыгъы муну гючлю болду деп айта. Себеби, римлилени арасында бир кешишни эшите, христианлардан бир кешиш болгъан, айта болгъан. О кешиш оьзюню бийине сёйлегенин эшитип къалгъан. Гьали заман ювукъ гелип тура, Макка топуракълардан бир герти пайхаммар чыкъма тарыкъ. О пайхаммар Иса пайхаммарны да герти этеген пайхаммар. Адамланы къарангылыкъдан, шу чирикликден нургъа, тазалыкъгъа чыгъарагъан пайхаммар гелме тарыкъ деп. Къара, бу жагьил яш пайхаммар гелгинчеден берли пайхаммарны хабарларын эшитген. Асгьаба болгъан сонг хабарлай бу, шулай эшитген эдим деп. Бу етти адамны бирисине гире деп айта, ислам динни биринчилей ачыкъгъа чыгъарып, къычырып айтгъанлардан. Етти адамны бириси. Гьасили, бугъар бир онгай болуп, бу Сугьайбгъа къачмагъа, Маккагъа багъып бу къача деп айта. Оьзюню уьюне багъып къачмай, юртуна багъып къачып да бола сюйсе. Шу динни сюймеклигинден шу яш Маккагъа багъып къача. Дагъы Маккагъа баргъандокъ бу яш, онда орун алгъандокъ, бек, баягъы биз айтдыкъ, итти тили де бар эди, арив гёрюнюшю де бар эди, бек бажарывлугъу да бар эди. Окъ атып да, окъ атып бир де къынгыр тийдиреген адам тюгюл эди деп айта. О вакъти биз билебиз, арапларда къылыч, окъ лап да бек адамны абурун артдырагъан зат. Арив уруп да билсе, атны да гьайдап билсе. Онда Маккада бугъар бек абуру болду деп айта. Жагьиллени арасында да бажарывлугъу булан. Бугъар шонда да оьзюню тили де римлилеге ошайгъан саялы, гёрюнюшю де олагъа ошайгъан саялы, бугъар Сугьайб Руми, Сугьайб Руми деп, шу римский Сугьайб деп ат айтылып да къалды. Онда баргъан заманда Сугьайб Маккадагъы уллуланы бириси булан, Абдуллагь бин Жудан деген гиши болгъан абурлусу. Ону булан бир союзничество этип, къурдаш болуп, сен мени якъла, шунда яным бол, ёлдашым бол, кёмекчим бол, шунда яшайым деп, шолай шону къолуну тюбюне гирип, дагъы савдюгер этме башлагъан Сугьайб. Булар да бу пайхаммар гелгинче заман. Дагъы бек савдюгери де бу яшны Маккада тюзелди дей. Савдюгери де тюзелип, кёп малы да кёп болуп, болса да деп айта, болса да бу Сугьайб, муну ишлери, муну савдюгерлери бир де унутдурмады башлап шо кешишден эшитген затны. Ахыр заман ювукъ болгъан, Маккада Иса пайхаммарны герти этеген пайхаммар гелме деген затны унутмады деп айта. Оьзю оьзюгер даим сорап тура эди шу Маккада. Шу Маккада къачан чыгъа экен? Къачан геле экен шо Мугьаммат деген адам деп. Кёп аз заман да гетмеди, Аллагьу Таала муну излеген затына жавабын гелтирди деп айта. Бир гюн Сугьайб оьзюню савдюгерге барып, онда гьар ерге барып гелген заманда, فقيل له, бугъар Маккадагъылар айтгъан: إن محمد بن عبد الله, шу бизин арабыздагъы Мугьаммат деген улан бар чы, дей, Сугьайбгъа айта бириси. Шо пайхаммар болуп къалгъан, дей. Маккада булай хабар бар. وقام يدعو الناس إلى الإيمان بالله وحده. Халкъны барысын да чакъыра бир Аллагьгъа къуллукъ этмеге. Маккада буса 360 ханч бар эди. О ханчгъа къуллукъ этеген барын да къоюп, бир Аллагьгъа къуллукъ этме чакъыра. Сен де билесен, мен де шо Мугьамматны айтдым. ويحضهم على العدل والإحسان, дагъы да экинчи зат не затдыр? Яхшы болугъуз, адилли болугъуз, وينهاهم عن الفحشاء والمنكر, бары да шо эрши затдан, яман затдан гери ура шо Мугьаммад деп огъар хабарлады. فقال, бу Сугьайб айтды оьзгъар, ону айтгъан адамгъа: أليس هو الذي يلقبونه بالأمين؟ Я шо Амин деп айтылгъан Мугьаммад, шо Мугьаммадмы сен айтагъан? Эне Мугьаммад дагъы да Амин деп, гертичи Мугьаммад деп аты болгъан пайхаммарны, пайхаммар болгъунча да халкъны арасында шолай арив аты болгъан. Инамлы адам деп. Я шо инамлы Мугьаммад, шону айтамысан деп сорагъан. فقيل له: بلى, герти шо Мугьаммадны айтаман деген. فقال: وأين مكانه؟ Къайда дагъы гьали ону токътагъан ери, не ердедир о деген. فقيل له: في دار الأرقم بن أبي الأرقم. Оьзюню бир асгьабаны уьюнде, шонда барсанг, Сафа Марваны янында, билесиз Сафа Марваны гьажда. Шо ерде Дарул Аркъам бин Аркъам деп гьаллангъы да шо уьй бар да бар. Мактаб этип къойгъан, библиотека. Шонда деген. ولكن, деп ёлдаш айта бугъар, حذار من أن يراك أحد من قريش. Тек сен сакъ бол, бир къурайш сени гёре алмасын, ону янына барып, ону булан лакъыр этегенинг деген. فإن رأوك, эгер сени гёрсе, Мугьаммадгъа янына барып, сагъа олай этер, булай этер деп къоркъутгъан. وأنت رجل غريب, айрокъда сен ят адамсан. لا عصبية لك تحميك, сени мунда къардашынг да ёкъ, къурдашынг да ёкъ, тухумунг да ёкъ сени якъламагъа, кёмек этмеге деп, оьре сакъ бол, оьзюнгню чарангны гёр деп. مضى صهيب إلى دار الأرقم, озокъда, Сугьайб башында сакълыгъын да гёрюп барды шо Дарул Аркъам деген ерге, эки янына да бурула къарай туруп. فلما بلغها وجد عند الباب, эшикни янына етишген заманда, пайхаммар бар ердеги, шонда гёрюп къала Аммар бин Ясирни. Аммар бин Ясирни гёргенсиздир киноларда да, анасы да, атасы да, уланы да бусурман болуп, анасыны къурсагъына бу копьёлар булан уруп, гёзюн чыгъарып оьлтюре, атасын да оьлтюре. Бу Аммарны нечик де бу, сен де Аллагьгъа инанамысан дегенде, бу инанмайман деп алдатып къутулгъан. Сонг пайхаммаргъа гелип: «Я Расулаллагь, мен имандан тайып къалдым чы, имандан тайып къалдым чы», — деген заманда, «Сен юрегингден нечиксен, Аллагьгъа инанамысан?» — деген. «Инанаман», — деген. «Алайса парахат бол», — деген. «Имандан таймагъансан», — деген. Сонг Къуран аят да тюшген Аллагьны янындан. Гючден айтдыргъан зат, гючден этдирген зат о имандан чыгъармайды. Шолай Аммар, шу биринчи бусурман болгъанлар. Аммар да, муну атасы да, Аммарны анасы да, муна шу Сугьайб да ачыкъдан бусурман болуп, биринчи лап уллу къыйынлыкъланы гётерген адамлар шулар деп айта. Тавлагъа салса, шулагъа салгъан къыйынлыкъны тавлар увалар эди деп айта. Шолай къыйынлыкъланы гётерген муна шу жагьил яш. Бу 50 йыл да болмай, 40 йыл да болмай гёребиз. Яшдан берли муна къырыякъларда. Дагъы эшик алда Аммар ёкъ. Ону билмей бу Аммар бусурман экенин, о да билмей не сююп гелгенин бу. Тек таный бир-бирисин. Аммаргъа багъып ювукъ барып бу айта: «ما تريد يا عمار؟ Гьей Аммар, бу ерде не сюесен, не иш бар?» — деп бу огъар сорай. فقال, Аммар айтгъан: «Я сен оьзюнг не сюесен?» — деген. Шунчакъы да яшлыкъдан вакъти. Сугьайб айта: «أردت أن أدخل, шу не гишини янына гирме сюемен», — деген. «Шогъар тынглама сюемен», — деген. Не айта шу? فقال, Аммар айтгъан: «وأنا أريد ذلك, я мен де шону сюемен», — деген. Жап-жагьил уланлар. فقال, Сугьайб айтгъан: «إذن ندخل معا على بركة الله. Аллагьны янындан болсун баракат. Гирейик алайса экибиз де бирче», — деп айтды. دخل صهيب بن سنان, Синанны уланы Сугьайб, бу да гирди, ва Аммар, Ясирни уланы гирди, экисине де Аллагь рази болсун. على رسول الله, Аллагьны элчисине, صلى الله عليه وسلم. واستمع إلى ما يقول, пайхаммар оьзю Аллагьны аятларын оьзюню авзу булан охуйгъан калималагъа тынглады деп айта. Шо ерден окъ فأشرق نور الإيمان في صدريهما, экисини де юрегинде иманны нуру шавланды деп айта. Тынглагъан. وتسابقا في مد أيديهما, алгъасап, алгъасап экиси де пайхаммаргъа къолларын узатып, وشهدا أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Экиси де шо ерде иман шагьадат гелтирип, биревге де сорамады, уьйге барайыкъ, онда ахтарайыкъ, билегенлер ахтар. Шо ерде иман шагьадат гелтирип, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе, ва Мугьаммад, сен, ай, Аллагьны къулусан ва Аллагьны элчисисен деп. وأمضيا سحابة يومهما, Шо гюн савгюнню деп айта. Экиси де. Савгюнню экиси де оьтгерди. Пайхаммарны гьар тюрлю тарбияларындан, гьар тюрлю ёлдашлыгъындан баракатны ала туруп деп айта. Муна Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, гёресен, савгюнюн биринчи гюню эки адам булан оьтгерди. Бир де огъар да, бугъар да уллулукъ эте турса, дин гелеми дагъы? Эки адам бар, бугюн беш адам бар, бугюн 10 адам. Аллагь учун ёлукъса, Аллагьны янындан сынав бола. Бир-бирде бир адам бола, бир-бирде болма да болмай къала. Мисали, Аллагьдан сиз умут этип туругъуз деген, лап уллу яхшы затны деген. Гьали булар асгьабалар, булар йимик биз болуп болабызмы? Озокъда, асгьабаланы даражасына етишип болмай. Амма асгьабалар юрегине къарасакъ, тарбиясына. Гьали Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, женнетге гьисап-суалсыз 70 000 адам гирежек дей. Гьа, бакъ, биз ёкъбуздур оланы арасында деп къоймай чы. Асгьабалардан бириси: «Я Расулаллагь, Аллагьгъа дуа эт, мен шолардан болайым», — деп айта. Къара, 70, гьисап-суалсыз гирмек учун нечик болма тарыкъ. Бирдагъы Рабиа бин Каъб, ону охудукъ хабарын, Пайхаммаргъа къуллукъ эте болгъан. Пайхаммар ону кёп къуллукъ этегенине рази болуп: «Гьей Рабиа, тиле, не мурадынг бар?» — деген. Шогъар бир къайтарыш этме сююп. О айтгъан: «Я Расулаллагь, сагъа ёлдаш болма сюемен», — деген. Бакъ, Пайхаммаргъа ёлдаш, Пайхаммаргъа хоншу болмакъ учун аз амал этме тарыкъмы адам? Болса да, гёресен, болса да жагьил яш, умуту уллу. «Сагъа хоншу болма сюемен». Мисал, даим шолай женнетни тилеймисен де, Фирдавсну тиле деген, лап оьрдеги даражаны тилегиз деген. «Сагъа ёлдаш болуп боламы, Пайхаммар?» — деп къоймагъан чы. Бары да асгьабаланы, о Аммара деген къатынгиши, Пайхаммар Ухуд къазаватда Пайхаммарны къыйнап турагъан заманда, къангъа юзюп турагъанда Пайхаммар о ягъындан, бу ягъындан капирлер уруп, о Аммарат деген къатынгиши, Имарат бу, Умму Имара, Имаратны анасы деген къатынгиши болгъан. Гелип йиберип, Пайхаммар оьзюню чархы булан якълагъан. Уруп, капирлер уруп, инбашындан уруп, къолун ерге тюшюрген. О заман Пайхаммар гёрюп: «Гьей, Умму Имара, не десен этеген, уллу затгъа чыдап турасан сен», — деген заманда: «Я Расулаллагь, сен саялы дагъы да уллусуна чыдап боламан», — деген. «Сен саялы дагъы да уллусуна чыдап боламан, я Расулаллагь. Гесек-гесек этсин, тарыкъ буса, сенден къурбан болсун», — деп Умму Имара къычыргъан. Анасына о гьалны салып турагъанын капирлер, уланы гёрюп, уланы анасына чабып гелген: «Анам, анам, не кёмек этейим сагъа?» — дегенде, не деген о? «Бар, Аллагьны элчисине къара», — деген. «Бар, Пайхаммаргъа къара», — деген. «Огъар кёмек бек тарыкъ менден эсе», — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Гьей, Умму Имара, сен бу этеген ишинг булан не зат орнуна талап этесен сен, гьей, Умму Имара?» — деген. О заман айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — сагъа хоншу болма сюемен, сагъа ёлдаш болма сюемен», — деген. Муна шулай умутубуз даим Пайхаммаргъа ёлдаш болмакъны излеме тарыкъбыз. Аллагь насип этсин. تحمل صهيب نصيبه من أذى قريش مع بلال وعمار. Сугьайб деп айта, шо къурайшлардан алагъан азапны алды деп айта. Сиз гёргенсиз, Билалны гьакъындан эшитгенсиз. Билалны нечик иссиде къыйный эди. Шо Билал нечик алды буса, шо Аммар нечик алды буса, ва шону анасы Сумайя нечик алды буса, Хаббаб деген асгьаба нечик алды буса, ва гъайригьим, биз алда эсгерген асгьабалар нечик къыйынлыкълар гёрдю буса, муна шу Сугьайб да гёрдю деп айта. Муну да танымай, муну хабарын да билмей, кимни хабарын биле? وقاسى من نكال قريش деп айта, Къурайшны азапларындан алды, шо азаплар тавлагъа тюшсе, тавлар да тёгюлер эди. Болса да бир заманда да къант этмеди, гьёкюнмеди, Аллагьдан гелген затгъа рази болуп, сабурлукъ этип, шолай къабул этип тюгюл эсе шу сынавланы. Неге тюгюл эсе олар биле, женнетге барагъан ёл енгил тюгюл, محفوف بالمكاره. Адам къаркъарасына къаршы ябушуп, шу нафсы сюймейген затны этип тюгюл эсе, женнетге барып болмай. Амма жагьаннамгъа нафсынг не затны сюе буса, шону этип турсанг, жагьаннамгъа бармагъа рагьат. О саялы, إذا عرفت الثمن, сагъа берилеген гьакъны билген заманда, Аллагь береген гьакъны билгенде, женнетни, Аллагьны разилигин, бары да Аллагьны ёлундагъы сагъа къаршы чыгъагъанлар барысы да енгил болуп къала. Нечик бола адам Биревге 10 000 манат бере, бир уллу къыйын иш де берсе, нечик шо иш дагъы да бек къыйын гёрюне. Амма шо ишге акъчасын къолай этсе, миллион беремен десе, нече къыйын иш буса да, шо енгил бола. Гертиден де, шо женнетден уллу гьакъ болуп боламы? Женнетни гёз алдына салгъан адам, шо нечакъы бар ишлер де шогъар рагьат бола, къаркъарасына къыйын болса да. Шолай арадан заман гетип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларына изну берди. Бек инжинип, уже чыдап болмас кюйде Маккада шолай болгъан заманда Мадинагъа, Мадина шагьаргъа барма сюегенлеге гьижрат этип. Шонда Сугьайб оьзю де къаст этди Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам ва Аби Бакргъа ёлдашлыкъ этип, Мадинагъа гетме сюйдю. Алайса, мундан англашыла, Пайхаммаргъа Абубакр ёлдашлыкъ этип гетме сюе буса, лап артда гетди Пайхаммар да, Абубакр да. Шо лап ахырыны ерли токътагъан. О вакътиде де Пайхаммар гетген сонг да къалгъан Маккада, муну гетме къоймай болгъан капирлер. Субгьаналлагь. Неге къоймай болгъан? Неге экенин гьали къарагъыз. Бу, биз айтдыкъ, савдюгер этип, бек бай болуп къалгъан болгъан Маккада. Муну гетме сюйгенин билген заманда къурайшлар къаравулчулар салгъан муну уьстюне. Гетмесин, шунда турсун, къыйнап да туражакъбыз. Дагъы да гюллемеклигинден муну савдюгер этеген бары да точкаларын бегитме къарай болгъан. Шу ярлы этмеге сююп, шуну башлап, шу гелгенде нечик эди? Шолай гьалгъа салма сюе, шу кюйде къыйнап муну. Бир гюн нечик де бу гьилла этип, олардан къачмагъа онгарыла бу. Гьасили, оланы къарайгъанын гёрюп, гече туалетге чыгъагъан болуп, айланып-айланып, туалет бир къурсакъ тийген адам йимик, ялкъар шулар мени артымдан геле туруп деп, бир онгайлатып къачаман деп, шолай кёп туалетге юрюй, иш этип. О бугъар къаравул этегенлер, бу капирлени башындагъы гьалгъа къарагъыз. Я не сюйсе болсун, къайда сюйсе барсын деп къоймай. Шончакъы да шайтан гирген, динге гирген адамны динден чыгъармакъ учун саллай шо оьзюню кёмекчилерин салгъан инсанланы. Шолай ёлда къаравулчуланы бириси айта: «Я, парахат болугъуз. Огъар бугюн Аллат вал Узза, оьзлени ханчарын айта. Бизин ханчарыбыз огъар аврув салгъан. Аврув салгъан ачувгъа, ону къурсагъы булан аврутгъан ону. Парахат ятыгъыз», — деп, капирлер ята. «وأسلموا عيونهم», баягъы юхлама да башлай. Шо аралыкъда Сугьайб буланы арасындан астаракъ Мадинагъа багъып ёл сала. Азына да гетмеди, шайтан къоямы оланы парахат юхламагъа? Эртен намазгъа буса юхлатажакъ эди. Амма бу бусурман адам къутулуп алажакъ деп, буланы тез юхусундан айыкъдыра. Чабып алгъасап, Сугьайб ёкъ, Сугьайб гетген, Сугьайб ёкъ деп артындан тюше булар барысы да. Артындан етишме де етише Сугьайб. Буланы Сугьайб гёрген заманда бир тёбеге де, бийик ерге де минип, окъларын да чыгъарып, айта: «يا معشر قريش, гьей къурайшлар, — дей. — لقد علمتم, валлагьи, Аллагь гьакъ учун, сиз барыгъыз да билесиз. أني من أرمى الناس وأحكمهم إصابة. Мен урагъанланы, атагъанланы лап да бек тюз атаман ва тюз тийдиремен деген. Сиз барыгъыз да билесиз. ووالله لا تصلون إلي. Аллагь гьакъ учун, сиз мени яныма етишмежексиз. حتى أقتل بكل سهم معي رجلا منكم. Нече мени шу огъум бар буса, жаям бар буса, шолар барысы да битгинчеге, шу барысы да тийдирип сизни оьлтюргюнчеге магъа сиз ювукъ гелмежексиз», — деген. Сонг къылычым булан ябушарман сизин булан. Къылычым къолумда къалгъанчагъа заман, деген. فقال قائل منهم, о капирлерден бириси къычырып айтды: «والله لا ندعوك تفوز منا بنفسك ومالك». Аллагь гьакъ учун, деди бириси, сени булай къутулуп алма къоймасбыз дагъы, Сугьайб, деген. Нафсингни де алып, байлыгъынг да булан гете алмагъа къоймасбыз, деген. Гьали англатгъан бу ерде эки зат булан гетме къоймайбыз, бирин къойсанг, къоябыз деген затны. Ябушмагъа да олар да сюймеди. Бу да арив кюйде эки де якъны айтды. فقال قائل منهم, ону айтгъан сонг, لقد أتيت مكة, олардан бириси айта: Маккагъа сен гелген эдинг, صعلوكا, бир ярлы адам эдинг, дей. Биревюнг де ёкъ. فاغتنيت وبلغت ما بلغت, бай болуп, муна шулай болгъансан гьали деген. Гьали бизин пешемей гетесен. Факъала, Сугьайб айта тура бу ерде. Муна бу аламат. Муна Къуран аят тюшмекни себеби муну гертилигинден. «Араайтум ин таракту лакум мали». Сиз нечик ойлашасыз деген. Мен сизге шу бары да мени малымны къойсам деген. Шунча заман къазангъан алтынын, гюмюшюн, бар затымны сизге къоюп къойсам деген. «Атухаллуна сабили?» Сиз мени парахат гетме къоямысыз деген, диним булан. Гёресен, бу къызгъанмай яшаву бою ишлеген затын. Факъалу наам, олар айтгъан, къоябыз деген. Фадаллагьум ала мавдиъи малигьи, мени бары да байлыгъым деген, гертиден де айтгъан, шо Маккада палан ерде палан адамны уьюнде деген. Алыгъыз шону деген. Фамалав илайгьи, баягъы бирлери барып къарагъан, гертиден де, гьали шу юртда ягъа чыгъып турамыса, юртгъа гелип къараса, Ибрагьимны уьюнде, олар бары да алтын да бар, бар зат да бар. Сумма атлакъу, алайса бар деген. Гелип болду, бар гьали энни къайда сюемсен. Шу кюйде Сугьайб Маккадан гёчген. Къара, не чархы булан къыйынлыкъ гёрдю, не малы булан къыйынлыкъ гёрдю, не къул болду, не ата-анасындан айрылды. Ахаза Сугьайб юидду сайра нагьвал Мадина. Шу кюйде Сугьайб ёл салды Мадинагъа янгыз. Фарран бидиниллагь, бидинигьи илаллагь, оьзюню динин Аллагь учун таза, парахат юрютмек учун. Гъайра асифин, бир де къыйналмады деп айта, алал мали, оьзюню Маккада къалгъан малына деп айта. Дюньяны оьмюрю саялы. Ва кана куллама адракагьул вана, ёл бойда гьар арыгъанда, къавшалгъанда, талгъанда, истафаззагьу шавкъу ила расулиллагь. Пайхаммарны шо биринчи гюнлерден берли пайхаммар булан олтуруп, лакъыр этген гюнлери, шавкълары эсине гелип, янгыдан ёлда гюч ала эди деп айта. Ёлда гюч алагъан заты не эди? Пайхаммаргъа шавкълукъ эди. Шогъар сагъынмакълыкъдан ёл енгил бола эди. Фаламма балагъа Къуба, Къуба масжидни билесиз, масжид. Къуба пайхаммар биринчи ишлеген масжид, оьзюню масжидин ишлегенче Мадинада. Шо масжидге етишген заманда раагьу расул. Аллагьны элчиси, салаватуллагьи ва саламугьу. Аллагьны элчиси гёрдю деп айтаман. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муну гелегенин гёрюп, фагьашша лагьу ва башша лагьу. Иржайып пайхаммар алайгьиссалату вассалам шат болуп, къычырып айтып йиберди: «Рабигьал байъу я Аба Ягья, рабигьал байъу я Аба Ягья». Нече де хайырлы савда экен. Нече де хайырлы савдюгер этдинг, гьей Аба Ягья, нече де хайырлы савдюгер этдинг, гьей Аба Ягья, деп уьч керен пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къычырды. Фаалатил фархату важгьа Сугьайб. Сугьайбны бети бирден-бир шат болду деп айта. Ва къала, айтма да айтды: «Валлагьи, Аллагь учун, ма сабакъани илайка агьадун, я Расулаллагь». Гьей Аллагьны элчиси, шу ёлну боюнда менден сагъа алдын етишген адам ёкъдур деп айта. Болма да болмагъан. Ва ма ахбарака бигьи, шу мен ёлда капирлер булан болгъан ишими, этген савдюгерими, илла Жибрил, Жабраил алайгьиссалату вассалам билдирсе тюгюл, сагъа гьеч адам ону билдирип болмай деп, бу пайхаммаргъа Аллагьу Таала билдиргенни билди. Гьакъкъан, гертиден де, лакъад рабигьал байъ, шу Сугьайб Румини савдюгери хайырлы болду. Ва саддакъа залика, шу пайхаммарны сёзлерине, Сугьайбны этген савдюгерине кёкден Аллагьу Тааланы Къуран аятлары тюшюп герти этди. Ва шагьида алайгьи Жибрил, Жабраил алайгьиссалам да шагьат болду шогъар. Гьайсу назала фи Сугьайб, шону гьакъындан, Сугьайбны гьакъындан тюшдю къавлуллагьи жалла ва азза, Аллагьны оьр болгъан сыйлы сёзлери. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва минан наси ман яшри нафсагьу ибтигъаа мардатиллагь. Инсанланы арасында бар деп айта, Аллагь учун оьзюню нафсын къутултуп, Аллагьны динин сакъламакъ учун нафсын сатып алагъанлар. Дюньяны малын берип, оьзюню нафсын Аллагьны разилигин алмакъ учун. Валлагьу рауфун бил ибад. Аллагьу Таала оьзюню къулларына бек языкъсына деп айта. Мундан англашыла, ай, бу Сугьайбгъа болгъан затлар Аллагьу Таала муну къыйнамакъ учун тюгюл эди. Биринчи бусурман болмакъдан башлап, Аллагьу Таала бугъар бек языкъсынмакълыгъындан муну ахырда оьр даражалар бермек учун Аллагьу Таала бу аз заманлыкъ, эки гюнлюк дюньяда булай сынавлар салды. Бу саялы Къуран аятны ахыры битди. Аллагьу Таала бек языкъсынагъан, бек сюеген оьзюню къулларын. فطوبى لصهيب بن سنان, сююнчдюр Синанны уланы Сугьайбгъа, Руми. وحسن مآب, нече де яхшыдыр барагъан ери. Озокъда, къардашлар, Аллагьу Тааланы яхшы къуллары ер юзюнде кем болмай, бу асгьабаланы ёлун тутгъанлар да. Олагъа да Аллагьу Тааланы булай разиликлери де кёп болма да бола. Тек олагъа Пайхаммар бар эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Олагъа этген ишлерин Аллагьу Тааладан кёкден муна шулай Къуран аятлар тюшюп, яда Пайхаммар хабарлап айта эди. Амма бизге олай затлар ёкъ. Тек Аллагьу Таала кимникин, Аллагь не затын къабул этип турагъанын бирев де билмей, о саялы гьар ким оьзю болагъан яхшылыкъны этип тура. Иншааллагь Рагьман, Аллагьу Таала шолагъа да муна шулай Къуран аятланы ахыратда, иншааллагь, малайиклер де охур бугъай. Аллагь насип этсин, я Аллагь, сизге де ва бизге де. Аллагьны да рази этип, Пайхаммарын да сююндюреген умматдан болмагъа. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.